E beneficio di esaki ta un centro multifuncional caminda bo ta bay tin tanto e parti di adiccion y salud mental pa hoben, mucha y hoben tambe ta den centro aki. Tambe tin un area destina pa loke ta precies mucha y hoben y otro area tambe ta destina pa loke ta registracion di adiccion. Entonces, nos por brinda ayudo na tur dos area, bou di un mesun edificio, pero cada un riba na cada na mesun area. Kico ta e diferencia cu e edificio nan kisas Respaldo tin na Mahuma, cu tambe tin un sorto di policlinica tambe na hospital? Ta pa complementa otro ora? Si, pasobra nos ta enfoca riba loke ta salud mental basico. Respaldo ta enfoca riba loke ta salud mental profesional especialisa. Loke ta algo especialistico, cronico, esaki ta bay Respaldo, cos cu ta basico, cu ta mas general, esaki nan lo bay cay bou di Stichting Hunto e ora. Esey ta e diferencia. Wel, esaki ta un iniciativa ya cu ta mane cu nos awor bisa caba, di hopi aña caba nos ta trahando hunto y pa nos ta hopi importante pa nos tin tanto adiccion como salud mental bou di un solo capa. Desde esaki nos ta wak cu no ta keda solamente na palabra, pero tambe den hechos, y esaki ta un prueba di esaki. Salud mental, bo ta sinti cu tin suficiente fondo aloca? Tin un tempo Respaldo tin cierto preocupacion cu nan a bati alarma riba. Awor cu ta importante ta pa tur stakeholder trahando den area aki por ayuda cu nan mester y cu e capacidad cu nos tin, y tambe nos tin cu tene cuenta cu e recursonan ta limita, anto esaki mester wordo reparti di un manera unanime na cada un di stakeholder trahando den salud mental y adiccion. Al final, e beneficio tambe pa esun cu tin mester ayudo, e ayudo cu ta rekeri. Esey ta e caso actualmente? Corectamente, p'esey tambe a purba y a bin cu diferente proyecto, no solamente esaki, pero tin diferente otro proyecto cu ta andando. Despues di tempo, en berdad, esaki ta un area cu no a duna mucho atencion, pero si nos mira cu ya caba for di algun aña, mas precies 2019 en adelante, nos por a diferente cambio. Y ta algo cu no ta djawe pa mañan bo ta logra, pero tiki tiki nos ta yega na por duna un miho cuido na nos comunidad. Na prome lugar, ta nifica hopi, pasobra den un solo gebouw, den un solo edificio, bo lo haya e ora e tur profesional nan alinea cu otro, organisando e cuido dirigi riba necesidad di e comunidad cu ta acerca hunto pa ayudo. Dus ami ta wak cu e ta trece hopi beneficio cu ne. Fuera di esey tambe bo tin un edificio nobo, bo tin un imagen nobo, bo tin personal cu tambe traha aki nan lo bin traha cu hopi mas motivacion, etc., etc. E pueblo lo acerca bo hopi mas facil ora nan wak un edificio asina bunita kiermen bo tambe traha ariba e imagen tambe di cuido. Anto, e imagen di cuido ta wordo mehora cu e proyecto aki nan. Kiermen ami ta sumamente contento. Despues di hopi aña, pero mi a splica un tiki den discurso pakico nos a keda atras den desaroyo. Tabata simplemente pa motibo cu bo tin desde 2011 bo tin un Stichting FMA cu tin poder pa opera zelfstandig, pero e fondonan destina pa FMA ta aloca den un dienst di gobierno. Anto, esey tabata hasi e procesonan hopi dificil, anto nan ta tarda hopi, anto awor aki nos a yega asina leu cu por medio di un cambio di nota na 2021 y 2022 nos por a haya e fondonan destina pa e cuido daadwerkelijk yega den output subsidie di FMA. Anto, awor aki FMA tin mas medio pa nan por hasi tipo di proyectonan asina. Kiermen nos ta contento cu e desaroyo.